This is pork ribs. Vohcha apang na, atuina lai tah ho. Soya sauce aum in, tomato sauce kiso in, tin gravy jong um behseh pon na. Hiche Chinese style ahi. Hello, sopite ho, tuni nikho ahi pork ribs curry na, Chinese style a kisem kahin bol ding ahin, atui tui lou vang chu phatechan ina vet kit diu ahin. Kei mehon jong kathem pon, neh jong kahat pon, hiche hi la soya sauce kasun ahin, tua hi me hi ginger garlic paste chi hi ahin, minute 20 tobang nahon jou teng hi chu naso diu, ateng le hoi diu a, nakai nang diu, napei nang diu, vom jol hiu hiu, smooth thet nal hiu hiu a na, hi tomato sauce ahi kit e. Ipi jongle kaneh dan hi naduchat maithei u, tui jong tui lou maithei jongle phatechan nave u tin. Ipi hile kathilbol hi nei dam peh uvin nang vechai soh kei ding kitem kit vo sopite ho. Vohsa du hon phaten nakivet uvin nang style chom chom a hon dan jong kahin bol e. Hiche la pork ribs curry, Chinese style. Hiche la final result, tua hi, hiche hi ahi ta e. Atui jong gravy jong um behseh lou, ama thao a kan ding, hiche nang hiu hiu, al hiu hiu, lhum hiu hiu, thu hiu hiu ahin na. Ipi jongle, themlou sasa ibol nau hichan chu tan tin, lai hin pickles aum in, chulai hin mango pickles aum kit in, lai hin la salad aum in, green salad, lai hin la thinglhang bu, mui hiu hiu. Hiche kong ni toh kan neh ute. Lai hi vohsa final. Hiche final looks chu. Khai le, ana ve pan tau to guys, kakipah e. Hello, sopite ho, nabonchauvin nilhah pha. Nilhah pha. Tuni nikho hi isopiu Mangjo Mukbang kitipa hin sponsor ahin bol ahin. Ama channel hin nave uvin nang hilou chun. Kei sanga ana sat jeng chapang cha hi vang alom alom a neh jeng ahin na, Mangjo kitipa namu chun na. Ama hi pute jo ho ahin, khankho tah ahin na. Chule channel hi sang le ti bou subscribe um nalai in sopite ho lungset tah in nagel thei u na. Kei nei ngailut bang uvin, ama ngailut vetsah nan subscribe ga bolpeh u hitin. Ama thang nom in tin, alim jong ko vela u chun lum pel pul jeng ha na hat hin bun e. Chapu mong a ta chai jeng jeh hin ama khun Mangjo khun. Vet nom mama jeng hitia chu kahung kitho tho a tuni nikho a keima an kong ama hin sum tampi tah in eina pe a hiche vohsa. Tuni nikho a vohsa na, kon gam tin sei jong la vohsa. Hiche hi soya sauce kiso a Chinese style a kihon ahin, a gravy jong um behseh pon. Tui jong tui lou maithei jongle tui tah kan neh hon ding ahin. Ivet chai peh soh kei dingin mipi ho koma temna kan nei e. Ama ahile, Gollhang Mangminlun Singson, Mangnam natong ahin, gal le tol ahung boi a pat na, hitia atui along ne kha lou hi a, kalungset behseh a tuni nikho a, kakoma katoupi hin, Mang gollhang phatah, khankho hetah ahi ti chu kahin phongdoh e. Hinge tua kahung kipat hon ding ahitan, ineh masang uva Pathen koma taona ga mang hon inge. Amen. Kaga sei ding beh nom chu kei hi kakong nat jeh in dei bangin ding kading thei pon, kun jong kakun thei pon. Hiti kahi jeng hin sopite hon in nave uvin nang. Masanga banga an neh jong kahat lou maithei, hat jong kahung hat jeng maithei hin. Tua hi kan neh pan hon ding tai lun. Pan o. Hinge. Lai hin pickle lou min, mango pickle, lai hin Judas Iscariot, carrot. Thu khat kasei nge na ken neh masang in. Sure, sure. Kipa min sopi Mangjo ama konin sponsor ahung in. Ahile, tunia ama jal a hi bu le me tui tah tah, salad ho hen lang me ho jong le kan phun uva, ta kan neh thei ding ama chu kipa thu kasei in, chujong le ama channel hi ga subscribe te, subscribe bol chu ha lou hin na. Tin leo i khut chalai ga sot na le kichai jeng hin tia chu. Eiho i kithopin thei pen chu ga subscribe piu tin bon uva. Thei te ti chu kahin sei nom e, kipa me. Hinge. Mangjo. Let's get started. Let's get started. Boroi achar. Mango pickle. Pano gola. Atui. Chinese pork. Sweet and spicy. Thao chu ga so khat. Thao ga neo te. Kei vohsa hi adang dang sa thao bou kadu hi, phe ho, agu ho sanga, sung ho sanga thao bou kadu hi ga neo te. Tui kipah lou. Ama sa thao ngen ahin na. Thiam mong mong e, mehon pang. This is pork ribs. Vohcha apang na, atui nalai tah hom. Soya sauce aum in, tomato sauce kiso in, tin gravy jong um behseh pon na. Hiche Chinese style ahi. Cucumber. Kei thao a bou kadu e. Bol ta, kasun. Tabang hin kihon hen lang, vohsa hin. Athao kiu se, kei khat ni ho la kane ngap che. Hi jong. Isel khat le, ti chu. Me bela hung dim jeng lai hanen ne to. Ne yo ke chu. Tui mong mong e me vang chu. Nahon them mong mong e. Thum hiu hiu, thah hiu hiu a kabol. Chai me, me hon ne, na thi ma le sponsor hung pe tin mukbang ban ban a hung chi pe di. Enge, macha kai lou vang a he. Mipi ngailutna kachan a na. Ngai chu, YouTube mo hi bol le. Nge, mihem hina chu, khat in eisei se kom ding, khat in eipachat kom ding. Bona, 100% a chu support kimu jeng lou hi ana. Hi na, ipi kon ipi sei jong le, pasal khat na ikigel a, thil khat ibol ta le, asetna hen lang phat na lang le. Abul a pat na, ijui a, ikipat na pat na chu, achai tan gei chu na. Ase hen lang phat lho kha agot teitei ngai hi na. De. Hi na chu, hoi deu a nang na lungneo lou ding. Hapan a na pan ding. Min loipa ham hilou le. Thil khat mun dang gam dang comment ho ham ma po na. Min na YouTube bol long hichi chi bep seu hin ti ho. Comment nang chu um te hin na. Mi lo, mihem lunggel chi hilou hin chi a chu. Min ipi sei jong le na lungneo lou ding. No, salad khong. Ale. Guys, ya, thin lung ei hap mo. Ale na ta. Dim jang. San ne hat lou pi. Ol ol a hung kine a hung bei di chu. Ne chai tho tho di chu. Ye ta. Minute 10 langa phat nei. Vom hiu hiu jeng na. Chinese style a ihon na soya sauce iso teng na, mix soya sauce. Lulu dai kithen di jeng na. Ai lo wa khut na la de. Thinglhang pa. Ei thinglhang pa style. Ame he Chinese style kihon ho le. Ani ho a thinglhang mi ho ki hin. Ni khe khe to diu he. Ajo le, ajo le, comment a. Chinese style nahon uvin, thinglhang bu ne, ne ne uvin, ki ke stick, khan, Chinese ho bu ne, nahon namang uvin, namang po uvin, nahin ti lou diu he. Sweet and spicy. Wow. Tabang a ihon la thao ang kine hat he, guys. Me tui kisum te. Ai, ai, ai. Haniam deu ta, tamtah la ta sa jong. Kine pan lou lai hi. Khuti jo ha. Kine pan lou lai cho. Kei sa dang dang sanga vohsa ka du pen ya na. Nga ho, boiler ho cho. Nga vang chu ka du, pum da chu ka du lou jeng ya. Boiler ho chu le, upai um lou le kine jeng thei na. Nga vang pum da ka du lou. Dun ga so. Val lut jeng o thao chu mi mu mu in. Kei ka khut dong la ka kong na do jin. Ito. Gamsunga mukbang bol them dim jeng. Kei a chavai pen. Bad comment kaha mo na pen. Kachanga kabol teng a. Sei di kat ji ha, kajachat mana gam kasei ji. Mukbang kasei chu ta jo a. Ti khat te bol le na. Ei dem dem, ei support dem ya na. Iti le cho ka khian than. Ama nu chung ka um dem ti. Tulai te. Leiset khantouna dinga kite tou tan tin na. Cha chu lungneo diu lou pia. Chule, ka sei be nong sopite ho. Chapa pa, chapa hi chu. Tu chunga sponsor ei bol pa Mangjo hi ka pha jeng nai sai lou. Chapang cha hi vanga hon na ve lou chun. Ai, vet nom mau ma ta sang hoi a hoi. U thit thet jeng. Ale na le ne he. Sahing, ngahing, ne. A thao hat ding na ma ho. Ama vang ka pha jouse a hile le. Jong le. Kipa behseh jeng in na. Tun kho vohsa tui tah. Tun cho pe je un. Kipa ti, ka kipa ve ti lou chu, sei di la kihe di pon na. Ama um di se le. Nom di hin. Ta video a he. Sir pa tu Mangjo. Ka sei jong he. Ka hon nan ve vo. Ka liang he. A thin nong he. A lung jong he. Vom let jeng kei bang bang. Nong. Na nam sot na na ngo ta la. Ai, nong to ti la vang he. Chinglip langa hol thu no ko na ba. Ai, ka thei jo. Ei, te ngou kha lou pia. Ni tua na. Nang to til ta te dinga na. Nang ngou ta cho. Complexion. Complexion kikhel ta cho. Kei chu ka ngou ve ka ti na man lou ana. Ei mi actor ho hoi thei dan dan chu. Pha lou. Because they have very good looking skin. Skin hoi tah tah nei chu. Skin hoi tah tah nei uva. Ahivang chu. Mi hi alhangpi a na hi 100% la ho. 80, 70% hon min nang na support kit chu. Nang fans ngen hi kit hi ana. Kei ja acha e fans ka nei poi sir. Min nei ma mai. Kihe. Ka dam a hi le. Nga le tol boi sang la. Ei mi director ho koiman idei tai lou phat a kei ham. Lou thei lou a director kahung hi ding hitan. Ka story tho ding hi thumna li um sau sau tan. Ginchat sanga. Ei ngailu thei uvin, script jong lung gam tan. Hoi pen kan tho ding ham na sopite ho. Itobang film tho leng ka kilom dem. Ti jong sei kit uva tu chung ka mukbang toh kilhon a. Lai chu kinga sei na. Tulai. Khalai toh hile na. Gal tulai toh hile. Complain. Ti di ha. Complain lang ho chu kati hi. Thil mi him chu kasei chu ta chu bula na. Thil khat chu bol le min ei dem ding complain adu da um ni ha na. Ti chu kasei hi. Ti chu um di chu alou thei lou hesa ya na. He ya kibol chu. Thil khat chu. Thil khat chu tup jia chu. IAS ji di pa hon. Atup jina lekha ha sima sima ji chu. Banga chu. Yo, nangho, film line a lut nom. Na tup jeh uva na lut thei u ahi chu na. Min na dem ding um di chu. Ei dem na ma ve, kei de de he ka tes, imu thei lou le va i thau ahi. Min na dem nom na lungneo uva le, lo tin le. Chun nanga dinga, thang phatah hung pang dinga hung um dia na. Chu chu, kei mo sa ta nom a, na don lou va le. Donse lou a, donse a na nei da le na. Ka va behseh te. Khonung le na hung. Henge. Na hung ni. Ka naopa Lulun asei chu na hethem uvin. Ei support jia sei hin. Jong la tu ja ka YouTube hi support, ei support lou tamtah na um uvin na mipi te ho. Kipa tho tho vin. Alou thei lou hen mihem hin jal a chu. Kingaisang phat, kiseiset phat, kidemset phat um de hin. Nidang a ka mukbang ka bolna ho a chu. Ju na don ham, ha don hen. Jong uicha angol toh na kilou na ti ji ho chu. Chu chu naha sei jeh uva tu chunga kaha pao lou ahitan. Kei chu mi ipi kibol le kinuisat thei dem ti pa kana gel jeh a chu. Gamtin gamtang kana sei kha jeh na Lun. Hia chu, ahethem lou ho chun angol toh kilou eisah u. Henge kei chu mi kapha jou poi na. Actually, I'm not educated person. Kei chu mental problem kahi bou chu. Ta kasei jeng jong chu mi ngol a kithan kit mai thei ahitan. Jongle kabol jouse chu, kei a dinga nampi a dinga kabol. Kabol ni vang chu nampi kaneh kop thei lou. Jongle, in support pa, kami kasan na. Mangjo, mukbang. Ama jal a tabang a satui tah ineh thei na. Ama jal a kipa me. Ama jal a satui tah kineh a. Ta oi po se na kima. Kiti hin. Akil ba tiu na hin sponsor jing uvo. Chuta le chilai a Tony Sangboi official channel hung subscribe, like, share ho na bolpeh. Lakh khat lhing ding ta chu. Lakh khat lhing ding ta, lakh khat alhin teng le chu. Ipi ham mukbang ham, ipi ham khat ahin bol kit mai thei hin na. Ama ahin bol mai thei a chu, chi a chu. Share hung ha bol, bol tin, subscribe hung bol tin, thase pou te. Midang, kol dang, jat dang ho a, i vet uva, i vet vet sang uva, eimi le eimi khat chu, ei Kuki mi khat chu, ei ki support uva, ei le. Kichoi a na jong hin. Henge nang subscribe na ga me a chu, nang sum mu na chi um di pon te hijongle, langa he. Min genthei tah boipi na man chu, neo khat be na. De. Alai khat na le, kichoi sang na jong hin. Ti chu kan sei nom bou ve, guys. Kipah e, mipi te ho, atahbeh a sei hi nama. Sia he, shout out bolpeh ding um sau sau in hijongle. Ei kithopi ho te ken kithopi pe ding ahin. Tulai tim jouse free um tapon hijongle. Koi tabang ham khat lom lom. A channel khang thei lou mong mong na mo le. Vang kan vetpeh ding. Na phatsah jat jat cheng khat ang la ka la ding na. Nin pe vin nang, ken ang ka bolpeh ding. Sang a sang nei pe un kati poi o, lhase hon, lunghang hon nang. Silanga ka sei hi pon. Nei kithopi lou tabang a bu kan ne jing ding ken jong na. Hia chu channel nei ho jouse. Khang thei lou ho, khang thei lou behseh ho kati nai. Bang ham, mi a ka bolpeh ding thum na li um nalai. Bang mi bang a bu ni hat ka hi lou pa ha boi nai chu. Ka kong na git na jang pa na ka tou thei lou. Ai mai hi poi sir na. Ha, tui mong mong. Bu salum ne kal vala pha deuh um lou pi le set chunga. China te style a kihon nia, vom da du yang soya sauce te ipi ipi ham, garlic, ginger. Ni ka in de, kei ka va ta. Athao um ta ya, apheo si ni o. Athao ka thung a. Thung am. Ahung ta ti. Ni ta na. I vet la thom a thom dang a kimu ahi na, chal lou ding a kon mong mong a. Sa cha kit na hi tia ti bol a. Tui ma cham lou a. I hun kha hi ya chu. Ne ma e. Mi bang a bu ni hat. Sa aja aja ka ne ding tin ahi pon in he thiam vin lang. Ka sa ne hon he. Special thana kihon a. Special thana ka ne hon a. He ni ka special hon lou vang a. Tuni chu ka ne hat na ti va kan ni oi pun na. Ni loi pau Mon Hangzo. Na. Ni lou, Monzo. Monzo. Eh, Mangzo. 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 Mangzo in ahin sponsor ya chu. Kei ni ka ne hon lou le jo te le. Ma gel ding a ta nu ma lop git lou di ya chu na. Ne hat le ne hat lou le. Min ahin sponsor khat hi ya chu. Ka ga ka ne hon bou ve guys. Bil tung ka bang jeng carrot ka ne ne jeng chala chal thei lou. Carrot i ne le i tahsa hoi ati je va chu. Kisang thet thet. Ki am hiu hiu carrot color bang a. Ya ka ne ne jeng. Kei vang carrot lang ha. Ni ka ne ha. Ni first time pan pan la. Sopite ho. Kipah e. Tamtah ne ding jong la um nalai in. Kan ko teng na ho da kan pe ka tin ma ho do hi jong le. Ai pe jong le. Tu chung mukbang chu sot tah bol ding kiti jong le. Numa nom ding phat ang lut sot ding ahin tuni Pathen ni ma hi jeh in. Ka thilbol kana toh jouse i support jing ho chunga ka kipah in, chule tuni nga anei ne khom ti naupa Lulun Singson jong. Na chunga kipa thu kan sei e. Pa me. Kei sanga ni hat mama jeng in. Tuna chain ding in khat ana tong u. A sem lu no khat be chu. Sa lhaset down ding in. Ai nge. Ka hon dan chu, ga tekah te, ipi tu tekah dam, tui dan chu. Atui dan hi. Chinese hon, chia ne ji va, tabang hi ne ji va, ame long hoi hi. No Chinese ho banga, na hoi nom lou, chi tabang na hon la na ne uvin. Siyo po changal jao lou ding. Kipah e. Na. Kipah me. Ve ho jouse. Bye bye. Sponsor um nom le, um nom uvin lang. Sponsor hin bol pa Mangjo channel a lungset tah in subscribe ding haimil pou to, guys. Subscribe, share. Bye bye.